Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin. Yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yassir wa la tu'assir akrim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma'alamtani farududhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz walilladzina kafaru bi rabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratu wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bizatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Firman Allah dalam surah Al-Mulk ayat 6 hingga 14. Dan orang-orang yang engkar kepada Tuhannya akan mendapat azab Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat untuk kembali apabila mereka dilemparkan ke dalamnya. Mereka mendengar suara neraka yang mengerikan, sedangkan neraka itu membara, hampir meledak kerana marah. Setiap kali ada sekumpulan golongan yang kufur engkar dilemparkan ke dalamnya,
penjaga neraka itu bertanya kepada mereka, adakah ada orang yang datang memberi peringatan kepadamu di dunia? Mereka menjawab, benar, ada seorang pemberi peringatan telah datang kepada kami, tetapi kami mendustakannya dan kami katakan Allah tidak menurunkan sesuatu apapun. Kamu sebenarnya di dalam kesesatan yang besar. Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengar atau memikirkan peringatan itu, tentu kami tidak termasuk di kalangan penghuni neraka yang menyala-nyala. Maka mereka mengakui dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya sewaktu mereka belum melihat azab neraka, mereka peroleh keampunan dan pahala yang besar. Rahsiakanlah perkataanmu atau nyatakan sahaja, sesungguhnya Dia Maha mengetahui segala isi hati. Apakah patut Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui, sedangkan Dia Maha halus urusan pentadbirannya, lagi Maha teliti. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat, kita sambung lagi tadabbur kita berhubung dengan surah Al-Mulk, di mana ayat 6 hingga 14 yang membicarakan bahawa sempurnanya alam akhirat dengan tiadanya pemberontakan atau protes ahli neraka yang diulang-ulang azab. Ertinya apa yang dibicara kepada kita berhubung dengan neraka Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat hukuman kepada mereka yang bersalah, telah menjadi ketetapan dan sunnatullah bahawa setiap orang yang mensyirikkan Allah, mengingkari Allah, mendustakan para rasul yang diutus, termasuk mendustakan pengikut-pengikut para rasul yang menyampaikan berita gembira, peringatan, yang menyampaikan dakwah hingga hari kiamat. Walau nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, termasuk baginda Muhammad SAW, dia sudah wafat, tapi ajaran yang dibawa oleh nabi dan rasul itu sampai hari kiamat tetap ada. Maka menjadi sunnatullah juga bagi mereka yang mendustakan, akan dimasukkan ke dalam neraka. Neraka itu tempat yang paling buruk disediakan untuk mereka. Di dalamnya mereka akan merasakan penderitaan dan siksaan yang amat pedih dan amat sengsara. Disifatkan neraka tempat yang sengsara, tak boleh protes, tak boleh kritik, tempat terima hukuman saja. Allah menerangkan sikap sikap neraka yang merupakan makhluk Allah di masa orang-orang kafir masuk ke dalam neraka. Ayat yang saya baca, ayat 6 hingga 14, secara umum kalau ditafsir perlu satu persatu, tetapi saya sebut secara umum sebagai tadabbur apa yang ada dalam ayat ini, di mana
sikap neraka terhadap mereka yang dihukum dalam neraka. Terhadap orang yang kufur ingkar. Pertama, ketika golongan yang kufur ingkar dilempar ke dalamnya, terdengarlah suaranya yang gemuruh lagi dahsyat sebagai tanda kemarahannya. Terdengar suara gemuruh marah neraka. Yang kedua, neraka itu menggelegak kepanasannya, laksana periuk besar merebus orang-orang yang kufur dengan airnya yang mendidih. Ibarat masuk dalam laksana masuk dalam periuk yang mendidih, tengah mendidih masuk. Itu laksana begitu saja. Hakikat sebenar sangat dahsyat. Yang kedua. Yang ketiga, neraka itu seakan-akan hampir pecah waktu golongan yang kufur dilemparkan ke dalamnya. Seakan-akan pecah sikap neraka. Yang keempat, neraka itu sangat ganas dan marah kepada setiap orang yang berada di dalamnya. Tak ada baik-baiknya, tak ada. Tak ada sopan santun, tak ada. Ahli neraka masuk elok-elok, tidak. Rehat ya, tidak. Kamu akan dihukum ya dengan kasar, keras. Neraka sifat marah. Setiap kali kumpulan orang yang kufur dimasukkan ke dalamnya, penjaga-penjaga neraka itu mencerca mereka. Belum pernahkah seorang rasul atau yang menyampaikan peringatan datang kepada kamu? Kenapa kamu tidak mengikut seruan para rasul, ajarannya yang disampaikan kepada kamu? Sampai ditanya begitu, atas sebab pertanyaan untuk mencerca, nak cerca. Bukan dulu datang rasul, datang nabi, bukan dulu datang orang yang beri peringatan, amaran, ancaman. Kenapa tak ikut? Kenapa tak ikut? Ditanya. Sedangkan perlu kita faham, besok orang yang kita ikut berlepas diri dari kita, tak campur urusan kita, tidak. Ertinya mereka dihukum, mereka pun tak dapat nak selamatkan diri mereka. Orang yang kita ikut tu besok tak campur urusan kita, mengalami penderitaan, mengalami siksaan, azab. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Ketika berlepas diri orang yang diikut dari orang yang mengikut, terputus hubungan sesama mereka, terputus. Wa qala alladziina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Orang yang ikut ni, kita yang ikut ni, beritahu kalau dapat balik semula ke dunia, kami tak nak ikut, tak nak masuk campur urusan mereka di dunia nanti, tak nak ikut mereka sebagaimana mereka pada hari ini
Tak campur urusan kami langsung, tak pedulikan kami langsung. Nak peduli apa? Yang kita ikut pun terima azab juga. Ini dia. Dalam keadaan mereka menyesal, tak boleh keluar daripada api neraka Allah. Yang selamat ikut Rasul, ajarannya selamat, ikut ajaran Islam. Penduduk neraka mengakui bahawa telah datang Rasul-Rasul kepada mereka, akan tetapi mereka mendustakannya, bahkan menuduh bahawa para Rasul itulah yang berada dalam kesesatan. Ini dia. Zaman berzaman akan ada golongan macam ni. Dia tak betul tapi dia kata dia betul. Ini berlaku zaman macam ni. Dia tak betul, dia kata dia betul. Yang benar dikatakan salah, yang salah dikatakan benar. Juga dalam ayat yang ketujuh diterangkan keadaan neraka sebagai tempat yang disediakan bagi orang-orang yang kufur, serta sikapnya ketika mereka dilemparkan ke dalamnya. Pada masa orang-orang yang kufur dilemparkan ke dalamnya, terdengarlah oleh mereka suara gemuruh yang amat dahsyat dan menakutkan. Neraka itu terdengar menggelegak seakan-akan seperti periuk besar, dan orang-orang yang kufur direbus di dalamnya dengan air yang mendidih dan menggelegak kerana panasnya. Selanjutnya diterangkan bahawa neraka itu menerima orang-orang yang kufur dengan kemarahan yang sangat dahsyat. Marahnya neraka itu demikian marahnya sehingga hampir saja mereka itu pecah berkeping-keping. Diseksa, hancur, hidup balik, seksa lagi. Hancur, hidup balik, seksa lagi. Hancur, hidup balik, seksa lagi. Tak habis-habis. Kalau sekali seksa, mati, jadi tak nak mati macam tu, habis. Ini seksa sampai mati, hidup balik, seksa lagi. Sampai mati, hidup balik, seksa lagi. Dalam keadaan begitu, malaikat Zabaniyah, malaikat jaga neraka, mencela dan mencerca mereka. Tidak pernahkah datang kepada kamu seorang Rasul yang diutuskan Allah, yang memperingatkan kamu kepada azab hari kiamat yang menimpa kamu pada saat ini? Tanya begitu. Perkara ini menunjukkan bahawa Allah tidak akan mengazab suatu kaum melainkan setelah dia mengutus seorang Rasul, dan mereka tidak mengendahkan, tidak mempedulikan seruan itu. Ini sejajar dengan firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 15. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Tetapi kami tidak akan menyiksa sebelum kami mengutus seorang Rasul. Allah tak akan menyiksa sebelum Allah datangkan Rasul. Ada golongan yang tak sampai seruan. Ni ada orang suruh taubat, solat, dia kata tak sampai seru, dia kata. Betul orang macam ni. Kalau ada orang suruh taubat tu, maknanya seruan tu sampai. Dia kata, dia jawab pula tak sampai seru. Kita ni seru dia, kita ni ajak dia, kita beritahu dia. Dia kata tak sampai seru. Ada tu. Ada tanya kubur lain-lain. Sudah.
kubur lain-lain. Orang kubur lain-lain, kalau sebelah kita tak ganggu kita besok. Ini dia. Ada perangai begitu. Golongan yang tak sampai seruan, mereka yang duduk tengah hutan. Macam orang asli primitif, duduk tengah hutan, tak ada orang dakwah, tak ada apa. Selagi orang tak jumpa, itu golongan yang kita panggil dengan nama Ahlul Fitrah. Ahlul Fitrah. Ahlul Fitrah ni mereka yang memang seruan tak sampai pada dia. Orang yang duduk pelusuk negeri yang jauh, hutan, memang orang tak pernah ada orang sampai. Jadi mereka hidup dalam keadaan tak ada tamadun sebagainya. Itu baru betul seruan tak sampai. Tapi kita di zaman ni, dengan zaman teknologi, maklumat tanpa sempadan, maklumat cepat dapat, Google sebagainya dapat maklumat. Ini dia, orang Google dapat maklumat. Zaman sekarang apa-apa dia Google untuk dapat maklumat apa saja. Ada orang belajar, ini orang belajar macam-macam. Ada orang belajar melalui internet, tengok YouTube ke apa ke, dia belajar cara macam tu. Itu bagus, belajar macam tu bagus. Tapi dalam hal ilmu agama perlu mereka duduk secara bermusyafahah, bertalaki, duduk dalam majlis ilmu. Ini penting. Iaitu sebagai tambahan dilakukan untuk ulang kaji, untuk apa, kita guna sebaiknya. Ini dia. Maka seruan ni banyak mana-mana. Sama ada seruan melalui ibu bapa yang mengajar anak-anak, mengajar keluarga, atau guru di sekolah, atau kawan-kawan, sahabat, teman-teman dan sebagainya. Di mana jelas dipahami bahawa manusia dituntut melaksanakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Jika telah disampaikan kepada mereka seruan Rasul yang diutus kepada mereka, kita ni laksana perintah Allah, menjauhi larangannya, tak lain tak bukan berhubung kait dengan apa yang disampaikan oleh Rasul. Ajaran tu sampai kepada kita, maka kita tahu ini perintah, ini larangan. Perkara ini, baik seruan itu disampaikan secara langsung maupun tidak langsung, iaitu perantaraan orang-orang yang telah beriman kepadanya. Dalam erti kata peringatan ataupun ajaran ini dari Rasul itu sampai secara langsung ataupun tidak. Sebagaimana yang saya sebut, walaupun baginda Muhammad SAW sudah wafat, ajarannya Allah pelihara. Ajaran Allah pelihara. Dan surah Al-Hijr Allah sebut, inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami telah turunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kamilah yang menjaganya, yang pelihara Quran tu. Allah pelihara Quran, kitab yang sentiasa relevan, sesuai sepanjang zaman, sampai hari kiamat kita pakai, kita pegang. Ini dia. Diterang juga bahawa pertanyaan para malaikat itu dijawab oleh orang-orang yang kufur, yang sedang diazab itu, dengan mengakui bahawa telah datang kepada mereka Rasul. Dia telah membacakan kepada mereka ayat-ayat Tuhan dan telah memperingatkan mereka akibat yang diterima oleh orang-orang yang tidak memperkenankan seruan itu. Akan tetapi mereka mendustakan
dan bahkan mengejek para rasul itu dengan mengatakan, wahai orang yang telah mengaku menerima wahyu dari Allah, sebenarnya tidak ada sesuatu wahyu pun yang diturunkan Allah kepadamu, kerana engkau bukanlah seorang rasul yang diutus kepada kami. Engkau hanyalah manusia biasa seperti kami, bahkan engkau lebih miskin dan lebih rendah darjatnya daripada kami. Tidak ada guna dan faedahnya sedikit pun semua perkataan yang engkau ucapkan itu bagi kami. Bahkan kamu seluruhnya yang mengaku bahawa sebagai rasul yang diutus oleh Tuhan, sebetulnya adalah orang-orang yang berada dalam kesesatan yang besar. Ini sikap yang ditunjukkan mereka. Mereka sanggup mengatakan apa yang dibawa oleh rasul-rasul itu suatu pendustaan, bukan dari Allah pun. Mereka sesat sebagainya. Ini kata-kata mereka. Ini juga Allah sebut antaranya dalam surah Az-Zumar ayat 71. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Orang-orang yang kufur engkar dibawa ke neraka jahanam secara berkumpulan, sehingga apabila mereka sampai kepadanya, neraka pintu-pintunya dibukakan dan penjaga-penjaga berkata kepada mereka, apakah belum pernah datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu yang membacakan ayat-ayat Tuhan kamu dan memperingatkan kepada kamu akan pertemuan dengan hari kamu ini? Mereka menjawab, benar ada, tetapi ketetapan azab pasti berlaku terhadap orang-orang yang kufur. Tetap terima azab. Ayat pertanyaan. Ditanya, apakah tak datang rasul? Rasul-rasul setiap zaman. Rasul setiap zaman dengan syariat masing-masing. Maka syariat yang kita ikut syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya Allah menerangkan bahawa orang-orang yang kufur, yang sedang diazab di dalam neraka, menyesal sikap dan tindakan mereka selama hidup di dunia dengan mengatakan, sekiranya kami mahu menggunakan akal dan fikiran kami yang telah dianugerahkan Allah untuk menilai dan mengambil manfaat dari seruan Rasul itu, demikian pula seandainya kami menggunakan telinga kami untuk mendengar ayat-ayat Allah yang telah diturunkan dan disampaikan kepada kami oleh Rasul yang telah diutusnya, tentu kami tidak akan membantah dan mengingkari kebenaran yang disampaikan itu. Kami tidak akan terpedaya oleh kesenangan dan pengaruh dunia yang fana ini. Tidak akan terpedaya oleh tipu daya syaitan, dan tidak akan dimasukkan ke dalam neraka yang menyala ini, yang azabnya tidak tertanggung sedikit pun oleh kami. Di mana mereka menyesal. Allah sebut dalam surah Al-Mulk, وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Dan mereka berkata, sekiranya dahulu kami mendengar atau memikirkan peringatan, ancaman, amaran itu, tentu kami tidak termasuk di kalangan penghuni-penghuni neraka yang menyala-nyala. Mereka mengakui dosa-dosanya, tetapi jauhlah dari rahmat Allah bagi penghuni neraka yang menyala-nyala itu. Artinya mereka mengiktiraf dosa mereka. Hakikatnya manusia akan iktiraf kesalahan dia.
Tak betul dia tu akan iktiraf. Akan iktiraf kekuasaan Allah. Akan percaya Tuhan. Manusia akan percaya Tuhan. Isunya sekarang nak percaya Tuhan di dunia atau besok di akhirat. Manusia akan kembali kepada Allah, akan percaya kepada Allah. Tapi jangan percaya kepada Allah dekat akhirat nanti. Sebab masa itu percaya kepada Allah ke akhirat dalam neraka. Percaya Allah dekat dunia ni. Dekat dunia ni percaya Allah. Setiap masa, setiap keadaan percaya kepada Allah. Jelas juga Allah menerangkan, sekalipun orang-orang yang kufur yang sedang diazab dalam neraka itu telah mengakui perbuatan dosa yang telah mereka lakukan selama hidup di dunia dan menyatakan taubat dengan sesungguhnya, namun pengakuan dan kenyataan taubat mereka tidak memberi manfaat sedikit pun. Taubat juga, tapi terlambat. Taubat yang diterima Allah, taubat yang dilakukan di waktu hidup di dunia. Syarat taubat pertama, meninggalkan dosa yang dilakukan dengan segera. Itu ulama kita sebut begitu. Kedua, menyesali perbuatan dosa yang telah dilakukan. Ketiga, berjanji tidak akan melakukan perbuatan dosa yang telah dikerjakannya dan perbuatan-perbuatan lain yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat, orang-orang yang kufur dijauhkan dari rahmat Allah, sehingga apapun yang berupa rahmatnya, seperti diampunkan dosa, seperti kebahagiaan hidup dan apa saja, tidak mereka mendapat manfaatnya. Yang ada kebinasaan saja. Dapat kita fahami, sebenarnya seruan agar menerima ajaran Islam, ajaran Allah, agama Allah, dan mengikuti seruan Rasul telah sampai kepada hampir seluruh tempat di dunia dan kepada seluruh umat manusia. Ajaran agama yang disampaikan Rasul mudah diterima dan dilaksanakan oleh manusia yang telah balik dan berakal, kerana tujuan ajaran agama ialah kemaslahatan umat manusia dalam hidup di dunia dan di akhirat, bukan untuk memberatkan dan menyempitkan. Bila kita tengok bagaimana dunia hari ini, yang dalam keadaan mereka dalam keadaan haru biru. Kita tengok di barat Eropah, masyarakat hari ini bila tak ada nilai akhlak, maka berlaku masalah sosial, gejala sosial dan sebagainya. Nilai akhlak penting. Maka dilihat agama Islam, agama yang dapat menyelesaikan segala masalah, sekecil-kecil perkara hingga sebesar-besar. Bahkan agama Islam, agama yang sepatutnya mudah untuk manusia terima, sebab semua perkara ada dalam Islam. Kalau kita belajar fiqh, bukan sekadar dalam bab ibadat, ada di situ bab muamalat, jual beli. Ada dalam hal bab berkait dengan harta pusaka. Ada juga dalam bab nikah kahwin. Ada juga dalam bab jihad. Jihad jaga keselamatan. Bahkan dalam Islam, orang yang jaga keselamatan dalam negara, kita panggil frontliners. Orang yang jaga keselamatan, baik bidang kesihatan, bidang apa saja, ketenteraan, polis sebagainya, golongan ribat. Disebut dalam hadis ribat, golongan ribat. Ganjaran pahala sangat besar. Termasuk mereka yang hari ini
kita melihat berbagai masalah. Ada sudut ekonomi, maka Islam ada jalan penyelesaian. Ini dia menjadi agama, menjadi maslahah kehidupan manusia. Bagaimana mereka tak boleh terima Islam. Di samping ajaran Islam dapat diterima akal yang sihat, kerana sifatnya mudah difahami sesuai dengan akal budi manusia. Tetapi hawa nafsu, kedudukan, pangkat, harta, dan ingin mendapat simpati, kehormatan, ditambah lagi godaan syaitan, menyebabkan manusia menjadi sesat dan sama sekali tidak mengendahkan seruan ajaran. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Kita sambung akan datang. Kalau boleh panjang, tapi kita kena ikut SOP. Aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadzal quluba qad istamat ala muhabbatik wal taqwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syariatik. Wasikillahumma rabitataha wasikillahumma rabitataha wasikillahumma rabitataha wa adimuddaha wa hadiya subula wa malabi nurikal ladzi la yakhbu wa syrah suduraha bi faidil iman bik wa jamilit tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa min al-syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma kshif 'anna al-bala' wal waba' wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghayruk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.